Greater Tipraland ni sanmungo Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni twidulmung bai phainai 5 tei 6 December salmario Delhi ni Jantar Mantar o dharna achuknai Tipra Motha. Aboni bagwi phainai 2nd December salmarini sarigo haste yakarnai Delhi thangnai Tipra Mothani adongrok. Sasalo Khumulwngni Narwai tongthai nogo kaisa kokthum panda khwlaiwi o koktwma rwkha Delhi Abhijan Committee ni Chairman Purna Chandra Jamatia. Greater Tipraland ni sanmungo haino hai tei waisa Maharaja Pradyot Kishore Debbarma ni twidulmung bai Delhi ni Jantar Mantar o dharna achuknai Tipra Mothani adongrok. Phainai 5 tei 6 December salmario salni romwi Delhi ni Jantar Mantar o khorang tisanai Tipra Mothani adongrok. Aboni bagwi phainai 2nd December salmarini damtham jorao haste yakarnai Delhi thangnai Tipra Mothani adongrok. Agartala rail station ni simi thangnani chengphano Ambassa tei Pecharthal rail station o bathagwi Delhi thangnai Tipra Mothani adongrokno rail malkhungo tisajaknai. Aboni bagwi phainai 2nd December salmario jorani bisingo Agartala rail station o phai sokpainani bagwi koimung narwkha Delhi Abhijan Committee ni Chairman Purna Chandra Jamatia. MDC Debojit Tripura no Delhi Abhijan Committee ni convener chongjakha. Cha salo Khumulwngni Narwai tongthai nogo kaisa kokthum panda khwlaiwi o saklaimung rwkha Delhi Abhijan Committee ni Chairman Purna Chandra Jamatia. Belai khe hambai joto electronic media takhuk tei bukhuk chwngno. Tini chwng press meet khaimani karon wngkha chini bwskang Delhi Abhijan. Chwng chini Greater Tipraland Movement khainani bagwi Bubagrani netritwe chwng Delhi o thangnani bagwi joto ready wnglaijak, joto block committee ni wngwi tini borokni Delhi thangnai participant list rok rwlai phaikha. Hingkhe chwng bwskang 2 tarik, bwskang 2 tarik 3ta somoio train ni time Agartala ni simi rowna rwnai. Agartala ni simi thangwi Tripura o duita jaga o stoppage tongnai, kaisa wngkha Ambassa tei kaisa wngkha Pecharthal. Hingkhe chwng 2 tarik 3ta jorao Agartala Badarghat ni simi chwng train kanani starting khainai. Joto takhuk tei bukhuk chwngno je Delhi thangnai hinwi chongjak, list rojak, borokno ang koinai muchugo chwng 2 tarik 3ta somoio Agartala Badarghat station o phai sok phainani bagwi. Tei Dolai ni hinkhe Ambassa o jotono phaibai di, Ambassa train station ni hoite borok ma kanai. Tei bo North Unakoti tei bad baki district rokni ayang gana gini ni hinkhe Pecharthal o chini stoppage wngnai. Tripura o duita jaga o no bathaknai, boni yagulo chengjaknai. Hingkhe chwng 2 tarik o thangwi 4 tarik o Delhi o soknai. 4 tarik o Delhi sogwi sarai ni jora o chwng Delhi soknai. Boni pore 5 tarik o chini dorna wngnai. 6 tarik o haini hai tei waisa dorna wngphinai. 2 din chwng Delhi Jantar Mantar o chwng prai 2000 ni upor chwng aro jaga dorna khlainai. Baire o tongnai takhuk tei bukhuk chwngno bo ang koinani muchugo, jara train bai thangya, flight bai thangnai eba Delhi o tongnai ba ase pase nini Dehradun hondi, Lucknow hondi, bibinno sohor tongnai chini Tiprasa rokno bo ang koinani muchugo, nirok bo chini o dorna o phaiwi manjaknani bagwi. Tei bo o press meet ni bisingtwi no koinani muchugo Delhi o tongnai chini joto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno bo chini Delhi dorna thangnai rokno nirokni chubachu nangnai, nirok chubachu khaikha hinkhe belai khe hamnai. Haini bagwi chwng koinani muchugo chini Delhi ni je dorna, je chini movement, Greater Tipraland ni movement no success khainani bagwi joto am jonota tei Tiprasa lukurokni thani o ang koimung narwgo chubachu khainani bagwi. Tei Delhi o thangnai takhuk tei bukhuk chwngno bo haino chwng oro movement khainani bagwi si thangnai, chwng discipline maintain khainani nangnai, chini volunteer rokno chwng support khainani nangnai, chini thungno sub committee khajak, volunteer committee, nini food committee, fooding and lodging committee tongnai, transport ni committee tongnai, medical ni committee tongnai, medical team song bo thangnai train o. Chini cultural program bo aro wngnai, cultural team bo thangnai tei bebak chini Tiprasa ni media tongnai rok bo a jaga o manjaknani bagwi kobokjago. Koksa panda o manjakha MDC Umashankar Debbarma, YTF ni Working President Prasmit Debbarma, Tangphang Lemon Debbarma, Tipra Mothani Ojama Manob Debbarma akosong. Jirania ni simi Probir ni kokthum, Chini Khorang.